Mae Ysgol y Wern wedi ei lleoli yng Ngogledd Caerdydd. Mae'n ysgol fawr gyda dros 600 a hanner o blant yn cynnwys y meithrin. Mae'r plant gyda ni yn hen gyfarwydd o bontio flwyddyn i flwyddyn, ond wrth gwrs wrth drosglwyddo i flwyddyn saith, dyna le mae'r newid enfawr yn digwydd iddyn nhw. A'n rôl ni, fel athrawon blwyddyn chwech, yw i cefnogi nhw wrth iddyn nhw i ymdopi â'r newid enfawr yma. Fel athrawes ddosbarth ym mlynedd chwech, un o'r prif ddyletswydda fi ydy sicrhau fod anghenion y plant a lles y plant yn dod yn gyntaf wrth iddyn nhw fynd ar eu cam nesaf yn eu taith dysgu. Dwi'n gwneud hynny drwy hwyluso'r broses o bontio iddyn nhw drwy fynychu sesiynau pontio a dyddiau pontio yn yr Ysgol Uwchradd. Yn ogystal â sicrhau bod nhw'n cymryd rhan weithredol yn y broses hefyd drwy'r ffaith bod nhw'n cael cyfleoedd i holi cwestiynau i'r pennaeth. Maen nhw'n cael cyfleoedd i ysgrifennu pwt am chydig bach amdanyn nhw i falle rhwystra nhw i ddysgu, i cryfdera nhw a sut maen nhw'n ddysgu ora. Dwi'n credu'n gryf os yw cynllun pontio yn mynd i lwyddo yna mae cydweithio rhwng pawb yn hanfodol. I ni wedi bod yn gweithio'n agos fel clwstwr ar yr agwedd gwyddoniaeth a thechnoleg, a ni wedi penderfynu edrych ar agweddau o fewn y maes dysgu, falle dydyn ni fel ysgol ddim yn rhy hyderus ynddo fe ar meysydd i ni am ddatblygu ymhellach. Ac felly, codi hyder yn staff ni hefyd, beth ni'n gallu gwneud er mwyn codi'r hyder hynny? Felly, fe wnes i ac arweinydd y maes dysgu yn yr ysgol arall, benderfynu ein bod ni yn rhoi dysgu proffesiynol i'n staff ni er mwyn codi hyder. Mi oeddwn ni hefyd yn cynnig gwaith ymchwil i edrych ar meysydd penodol oeddwn ni am ddatblygu yn yr ysgol. Ac yn penllanw i'r holl beth wedyn, fe wnaethon ni gyflwyno ein prosiectau ni wedyn i rhannu'r arfer dda hwnnw ar draws y clwstwr mewn sesiwn hyfforddiant. Er mwyn paratoi y dysgwyr i fywyd yng Nglantaf, yn ystod blwyddyn chwech maent yn ymweld a'r ysgol yn rheolaidd yn ystod y flwyddyn. Maent yn barod wedi bod lan am ddiwrnod yn cael blas o wersi STEM. Fe nathon ni gwrdd â Mr Evans y pennaeth mewn gwers hawl i holi. Felly o'n i gallu gofyn gymaint o gwestiynau o'n i eisiau. A hefyd rwy wedi cwrdd â Mrs Roberts, sef pennaeth blwyddyn saith. Ni'n cael cyfnodau lle ni'n cael dynodau chwaraeon yn yr Ysgol Uwchradd, ac ni hefyd yn gwahodd cyn disgyblion yn ôl i'r ysgol sydd wedi bod drwy'r broses ac fel bod nhw'n cael mewnbwn oddi wrth y plant eu hunain sydd wedi bod drwy'r broses o bontio. Ni newydd ddod nôl o gwersi llyfydd Llangfannog, fe le gawson ni amser arbennig yn lawr yn y gorllewin gyda holl ysgolion clwstwr Glantaf. Nathon ni wneud llawer o weithgareddau, wneud llawer o pynciau fel sesiynau nos, fel bingo a chwaraeon a pethau oedd e'n hwyl iawn. A fe wnaethon ni gwrdd â plant eraill clwstwr Glantaf. Fe ddaeth i'r amlwg bod llafaredd a gwella llafaredd plant yn flaenoriaeth i nifer o ysgolion y clwstwr ac yr Ysgol Uwchradd. Felly fe benderfynwyd yn bod ni gyd yn mynd i ymgymryd ar un cynllun a mabwysiadu'r un strategaethau ar dulliau dysgu llafaredd yn yr ysgolion clwstwr. Felly, y cam cyntaf o ran yn taith ni oedd fe drefnwyd diwrnod o hyfforddiant yn yr Ysgol Uwchradd ar gyfer holl staff y clwstwr. Ac yn dilyn yr hyfforddiant yma, fe gafodd athro o bob blwyddyn yn y clwstwr gyfarfod gyda ysgolion eraill yr un blwyddyn yn y clwstwr. Ond beth yn wahanol gyda cyfarfodydd blwyddyn chwech oedd bod yr athrawon Ysgol Uwchradd yn bresennol hefyd. Felly yn syth oeddech chi'n cael y pontio na rhwng yr Ysgol Gynradd a'r Ysgol Uwchradd. Roedden ni'n cael cyfle i drafod beth oedd disgwyliadau'r uwchradd, beth oedd disgwyliadau ni a sut oedden ni'n cyrraedd y gofynion hynny yn y pen draw. A mae'r ffaith yn bod ni gyd yn defnyddio'r un meini prawf a gyda'r un disgwyliadau o ran llafaredd y plant, mae hynny'n golygu yn bod ni gyd yn ymwybodol o lwybr cynnydd y plant fel petai a da ni'n gwybod lle da ni eisiau'r plant fod a sut mae'r plant yn cyrraedd hynny. Dwi'n sicr yn meddwl fod yn dysgwyr ni wedi elwa'n fawr o'r broses ac mae wedi bod yn broses o ddwy flynedd mewn ffordd lle ni wedi mynd ati i greu'n cwricwlwm ni. Ond dwi'n credu bod nhw wedi elwa honno fe gan eu bod nhw nawr
yn gwybod eu disgwyliadau nhw, beth sydd yn disgwyl iddyn nhw i wybod erbyn bod nhw'n cyrraedd blwyddyn 7. Felly mae'n sicrhau'r cysondeb yna fod pob dysgwr yn cyrraedd yr Ysgol Uwchradd gyda'r un wybodaeth, yr un sgiliau wrth gwrs, gan wybod eu bod nhw wedi cael yr un math o brofiadau ar draws yr ysgolion clwstwr. A dwi'n credu bod ni fel athrawon wedi elwa ohono fe hefyd, ni wedi edrych ar y maes dysgu yn ei gyfanrwydd mewn ffordd, ac ni wedi edrych ar agweddau falle i ni'n gallu datblygu ymhellach drwy gynnig yr profiadau cyfoethog na iddyn nhw sydd yn gobeithio yn gallu sbarduno'n dysgwyr ni, ond hefyd ennyn chwilfrydedd yn dysgwyr ni. A dyna beth mae'r gwyddoniaeth a thechnoleg yn gofyn i ni wneud mewn ffordd yw sicrhau bod ni yn ennyn chwilfrydedd yn y dysgwyr ni wrth gyflwyno gwersi. Dwi wastad yn gweud, os yw'r plant yn gadael ni yn hymyfedd haf a ddiwedd blwyddyn 6 yn frwdfrydig ac yn edrych mlaen a gyfer eu cam nesa, yna mae'r cynlluniau pontio y flwyddyn honno wedi bod yn llwyddiannus dros ben.